Алланың атымен бастаймын. Алла Тағала өзінің Найда сүресінің 16-шы аятында былай деп баяндайды: "Сауб билда. Яхди биллахи ман иттаба'а ридванаху субулас-салам ва юхриджухум мин адд-дурумати илан-нур биизнихи ва яхдихим иля сиратин мустақим". Бұлай Тағала айтып жатыр: "Кімде-кім менің разылығымды, менің туралығыма жетуді қаласа, мен олар үшін қараңғылықтан нұрға шығатын жолды ашып қоямын. Ол сондай нұр, шыншылдар және де ізгілердің жолы" дейді. Ең құрметті ағайын, Құдай Тағала біздерге де осындай шыншылдардың жолында жүруді, Құдай Тағаланың разылығына жететін сондай бір қараңғылықтан нұрға шығатын жолдарды нәсіп етейін.